Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta jumpa kita i bas sermon Pekan Berngi Si Penemken, guna si e ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si tak masu-masu kena kegeluhen kami. Ate kami menaken sermon kami Berngi Si Penemken, rehlah Kam mereken pemeteh ras kepentaren, pasu-pasundu kemahenndu guna peseh kerna katandu, dingen perlengkapi kami kerina pe si megi-megi dingen persiapken bahan renungen i bas kami peseh kerna katandu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto dingen ngataken bujur ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Keluaren bindu 32 ayat 11 seh 14, bagenda nina, Tapi meseksek ipindoken Musa man Tuhan Dibatanta, nina, "Tuhan, engkai maka bage rawandu man bangsandu, si enggo iselamatken Kam i Mesir nari alu gegeh ras kuasa si mbelin? Adi kernepken Kam bangsa e, tentu ikataken bangsa Mesir me Kam enggo maba ia ndarat i Mesir nari alu tujun munuhsa i deleng-deleng enda, janah ngerandaskenca tuhu-tuhu i bas doni enda nari. Ula min Kam merawa, ula min ukurndu bage, janah ula min sehken cilaka enda man bangsa. Inget min suruh-suruhenndu Abraham, Isak ras Jakup. Ingetlah janji si enggo ibahan Kam ras ia maka ibereken Kam kesusurenna, teremna bagi buen bintang i langit, janah mereken man kesusurenna kerina taneh si enggo ipadanken Kam jadi sikerajangenna seh rasa lalap." E maka erkusur ukur Tuhan, janah la isehkenna cilaka si enggo isurakenNa man bangsana. Seh jenda kerna kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta, meseksek mindo man Tuhan. Adi meseksek kerna mindo kerna keperlun pribadi, akap kami e hal yang biasa. Janah megati e silakoken kita, i bas tiap wari kita ertoto kerna dirinta. Tapi bas paksa bahanta enda, maka i bas pekan Berngi Si Penemken enda, la terjeng kita ertoto guna dirinta, tapi uga kita banci jadi pendoa syafaat man kalak si deban. Ya, uga kita banci menjadi doa syafaat man kalak si deban, adi doa syafaat, emkap, kita notoken kalak si deban, adi bahasa Ibranina ngataken sapaga, ntah pe menemui, menengahi. Adi bahasa Junani, enteuxis, yang artinya permohonan, pengantara. Uga kita nehken permohonan pengantara, ntah pe banci bas kalak Karo ngatakensa maka kita jadi kelang-kelang. I bas peseh kalak si lit perbebenna, si kelang-kelangken seh maka kita ertoto man Dibata, seh maka temanta enda ndai si lit i bas perbeben, ntah pe lit i bas pinakit, bas persoalan kegeluhen, banci ndatken serpang pulah. Doa syafaat enda ipeseh Musa nandangi Dibata, erkiteken uga Dibata atena mereken hukumen man bangsa Israel, erkiteken ia erbahan gana-gana lembu emas. I bas melawensa akapna Musa mulih i Deleng Sinai nari, e maka banna gana-gana. E maka i bas enda rupana Musa meseksek mindo man Dibata gelahna ula min bangsa Israel ndatken cilaka, ndatken hukumen. E maka reh nina, "Ya, ula Kam min iukumndu, uga Kam nehken perbahanen si mbelin i bas nelamatken bangsa Israel i bas Mesir nari. Uga Kam Dibata nginget janjindu nandangi Abraham, Isak ras Yakup," seh maka kedungenna erkusur ukur Dibata, lanai meseh ukumen nandangi bangsa Israel. Aminna gia bangsa Israel, bangsa si enggo ncedai ukur Dibata, la terjeng sekali dua kali. Tapi Dibata tetap nehken keleng atena nandangi bangsa Israel. Arah renungen kerna bahanta enda ndai, nuriken uga kita banci menjadi pendoa syafaat man kalak si deban. Uga kita banci jadi Musa masa kini, si tetap notoken kalak si deban i bas lit perbeben ras persoalen, dingen ndameken ia ras Dibata. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan, uga kita banci jadi doa syafaat, si pemena lebe, i bas kita notoken temanta enda, lit min waktu khusus, la banci erjanah-janah. Ya, gelah ula ka kari janah tarkai si totoken kai bage. Tapi uga kita doa syafaat enda artina notoken e lit waktunta khusus. Si peduaken lit waktunta guna megiken keluh kesah temanta. Ya. E maka i bas ia nuriken uga kita mengkoreksi, ya, uga kita ndarami ka kai ka si man totonken, gelah ula ka kari mis si jatuhken ia. Contoh megati misalna, aku totoken min bage, mis kang enda si judgment ia, si adili ia, ya kam nge enda lepasin. Tapi uga kita banci mengorek seh maka banci mbages i bas kai si man totonken kerna arah kekelengenta. Si peteluken uga kita banci ncatat kerna kai si man totonken. Gelah uga kita memang tuhu-tuhu fokus i bas kita notoken kalak si deban. Ya. Uga ka kita banci melibatken Roh Kudus, Kesah Si Badia. Ya, adi ngerana kerna Roma 8 ayat 26, Roh membantu kita dalam kelemahan kita, bagaimana harus berdoa, tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Megati la terucapken kita kai si man totonken. Tapi tek kita alu penampat kuasa Kesah Si Badia. E maka Kesah Si Badia nge enda si peseh man Dibata. Kerna si la terturiken kita, si la terpeseh kita nandangi Dibata. E maka uga kita ertoto, ya kita harus tetap ertoto. E pala 1 Tesalonika 5 pe ayat 17, uga tetap kita ertoto. Janah uga pertotonta enda enggo ituriken i bas kerna ogenta, uga i bas invokasionta. Ituriken maka, tapi ertoto harus tek. Si pemena lebe harus tek. Si peduaken ula monce-once, ya, artina tek paguh kita ertoto nandangi Dibata. Sebab kalak si monce-once banci i seri bagi bali kap ras galumbang i lawit benturken angin ku jah ku jenda. Kalak si monce-once banci goyang ku jah ku jenda. Tapi uga kita banci tek ras paguh nandangi Dibata. Maka tek kita Dibata si mereken serpang pulah. Tek kita Dibata si mereken kesehatan. Tek kita Dibata mereken kejuah-juahen man banta. E maka mbue nge bas Pustaka Si Badia, kerna ulih kalak si meseksek, mengisngis mindo man Dibata, seh maka Dibata nehken keleng atena. Bagi contoh, uga Abraham meseksek mindo gelah ula ikernepken Sodom ras Gomora. I bas Kejadin 18 ayat 23. Uga ka Daniel mindo ertoto alu mengisngis nandangi bangsana, gelah Dibata ngalemi bangsana si lanai patuh man Tuhan. Daniel 9. Uga ka sekalak perwira mindo alu meseksek gelah Jesus pepalem suruh-suruhenna. Matius bindu 8 ayat 6 seh 13. Uga perpulungen alu ate ututus tetap ertoto nandangi Petrus si sangana i bas penjara. Perbahanen Rasul 12 ayat 5. Ras si debanna. Mbue si enggo ituriken, uga kita banci tetap mengisngis janah tek i bas kita tek nandangi Dibata. Dibata si peseh kerna sura-suranta, ntah Dibata si seh mereken kerna pasu-pasuna man kalak si itotoken kita. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan, pertoton si apat adalah wujud kasihta, wujud keleng ateta. Jadi labo terjeng kita i bas nehken kekelengen e mere, ntah pe hadir, tapi salah satu bentuk kita nehken keleng ate, emkap alu kita nggit notoken kalak si deban. E maka i bas enda rupana kerna kekelengen ni Tuhan, uga bagi bangsa Israel si tetap notoken janah mesiksik ia mindo man Dibata gelah ula min iukum bangsa Israel, uga kita pe tetap notoken kalak si deban, la terjeng kita si man totonken, tapi kerina kalak si lit i bas perbeben, si lit i bas persoalen, seh maka i bas kita nehken pertoton enda pe banci tuhu-tuhu kalak e pe ndatken kerna serpang pulah dingen ndatken keleng ate. Sekalak teolog ras penulis Kristen ngatakensa bagenda si tergelar Richard Foster. Dalam doa syafaat, kita berdiri di antara membawa kebutuhan sesama di hadapan Allah dan menghadirkan Allah kepada mereka. Selamat menghadirkan Allah man kalak si deban, i bas kam nggit notoken ia, seh maka i bas penakitna ia sehat, i bas melala perbebenna Dibata mereken serpang pulah, janah keleng ate Dibata la ersibar. Tetap berguna, tetap menjadi berkat. Keleng ate Dibata la ersibar man banta. I bas kita nggit makeken kegeluhenta pe guna nehken kekelengen, guna notoken kalak si deban, erkiteken keleng ate Dibata la ngadi bas kita, tapi banci sipeseh man kalak si deban alu kita notoken ia gelah mejuah-juah, ndatken serpang pulah dingen kemalemen ate. Dibata si masu-masu katana, keleng atena tetap ngarak-ngarak kita. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina.